Samir Suleiman ndithu kuyendera ku Chikangawa amadusa kumanaona kuti ayi tiyeni tiime tipereke ulemu pa malo pomwe panachitika ngozi imene tenga Vice President Suleiman komanso ndi ena onse okwana 8. Guys, umunthu ndende umenewo. Tuzaone pamene tinatayira abale athu komanso ineyo personally. This case, he was a brother. We grew up knowing each other together. So we thought it wise that we should stop while we are passing and pay our respects to our brother and with Honorable Mary Navita and other crew that are praying up there.